Instituto de Apoio Dezenvolvimentu Empresariál, lansa kompetisaun planu negósiu inovativu 2025 ho tema Inovasaun mak dalan ba susesu. Atividade lansamentu ne'e rasik realiza iha salaun Pavilaun Segundu CCD Caicoli, Dili, tersa-feira loron 25 fulan Fevereiru tinan 2025. Diretór Ezekutivu IAD, Filomeno Marcelino Belo hateten, kompetisaun negósiu inovativu ne'e foku liu ba joven timoroan sira, tantu feto no mane, ne'ebé mak hakarak atu sai emprezáriu, no mós iha vontade di'ak atu dezenvolve an sai emprezáriu. No sira sei hetan benefísiu kle'an liga ho vida empresariál, nune'e IAD sei fó formasaun kapasitasaun empresariál kona-ba planu inovativu nian. Ohin IAD halo lansamentu ba kompetisaun planu negósiu inovativu ba tinan 2025. Ho tema mak hanesan ita-boot sira haree, katak inovasaun mak dalan ba susesu. Agora, foku ba sé? Programa ne'e foku ba sé? Foku ba ita-nia joven timoroan, feto ho mane, ne'ebé iha hanoin hakarak atu sai emprezáriu. No mós iha boa vontade hakarak fight atu bele dezenvolve sira-nia an através sai emprezáriu. Liuhusi kria hanoin ideia inovativu ne'ebé para bele halai ba iha setór indústria, agrikultura, peskas, turizmu, no seluk-seluk tan, para sira bele dezenvolve sai emprezáriu. Agora, benefísiu saida mak sira hetan husi ami? Benefísiu ida maka sira sei hetan koñesimentu kle'an ligadu ho vida empresariál através husi semináriu nasionál ne'ebé ami sei fasilita ba sira, inklui fó kapasitasaun, formasaun empresariál ba sira iha faze dala rua, ida atu bele identifika sira-nia ideia de negósiu, depois de ideia ne'e hotu, ita kontinua kedas ba iha formasaun, kapasitasaun empresariál, liga ba halo planu ba sira-nia ideia ne'ebé ita foin dehan inovasaun ne'e. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay hato'o parabéns ba Diretór Ezekutivu IAD ho ekipa ne'ebé iha inisiativa di'ak hodi loke kompetisaun planu negósiu inovativu liuliu ba joven sira. Nia konsidera kompetisaun KPNI hanesan plataforma ida atu prepara joven sira ne'ebé ho abilidade, koñesimentu, rekursu atu dezenvolve planu negósiu ba iha kompetitivu. Portantu, kompromisu nonu governu ne'e atu promove inovasaun ho emprezária, nu'udar xave ba diversifikasaun ekonómika no kresimentu sustentável iha Timor-Leste. Uluk-nanain, parabéns ba diretór ezekutivu ho ekipa tomak, ho inisiativa ida ne'ebé mak di'ak. I di'ak dezde inísiu, atividade IAD ne'e la'o kapás tebetebes. Kompromisu governu nian atu promove inovasaun ho emprezariadu, nu'udar motór ida xave ba diversifikasaun ekonómika no mós kresimentu sustentável iha Timor-Leste. Subliña papél ida ne'ebé IAD nian apoiu ba emprezáriu nasionál sira, liuliu husi promosaun profisionalizmu, katak sustentabilidade no kooperasaun, liuhusi Sentru Dezenvolvimentu Empresariál iha munisípiu hotu. Ikusliu, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku kompromete sei kontinua apoiu IAD iha programa hotu, inklui mós sei apoiu orsamentu 15 milhões ba programa kompetisaun planu inovativu 2025. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.